Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, July ha pa 21 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, mawꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ 12. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo haiˬ ve leh maˇ yonˍ puiˉ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Chi hk'e ve nyi ma lehˬ, nawˬ hui leh teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ piˇ puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai tcuh laˇ ve ngaˆ lehˬ, mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ awˬ pon, yawˇ hui ve a shaꞈ awˬ pon kawˆ kuiˬ hkiˉ kuiˬ lehˬ, va teˇ hpaˍ leh yawˇ hui htaꞈ htaw ve pehˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˇ teˇ hpaˍ ve kawˆ kuiˬ hkiˉ kuiˬ lehˬ, biˉ k'awehꞈ teˇ hpaˍ leh yawˇ hui htaꞈ ca hpehˇ la ve geuꞈ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˆ teˇ hpaˍ leh ngaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ hui ve a shaꞈ htaꞈ yuˬ hpaˆ piˇ g'a tuˬ kawˆ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ lo ceh tiˉ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ htaꞈ hpawˇ lo maˇ heˆ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha leh ngaˬ hui htaꞈ hpaˆ daꞈ vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ laˬ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 3:12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo haiˬ ve leh maˇ yonˍ puiˉ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Haiˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve leh maˇ yonˍ puiˉ ve nyi ma chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ bon shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ chi ve htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai tuˬ leh luˬ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ lo laˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, nyi ma uiˍ leh caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve, cuˇ yiˍ aꞈ pa taw, hpu shi aꞈ pa taw, kanˇ paˆ aꞈ pa taw, te g'a ve aꞈ pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va leh, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 26 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Awˇziˆ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ha k'aˉ piˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ pa taw, yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve, yawˇ kanˇ paˆ uiˍ la ve, hk'aˬ hk'e ceh ceh kanˇ paˆ uiˍ la leh hk'aˬ hk'e ceh ceh te le k'o, bon yehˬ hk'aw lo paw hkuˇ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, shaˉ hawˉ chi awˬ paw hkuˇ maˇ heˆ k'o tuˉ tanˇ maˇ hpehꞈ ve aꞈ kaꞈ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ leh shaˉ hawˉ teˇ hpaˍ tuˉ tanˇ ve hk'a gaˬ te la ve. Chi pa taw yawˇ bon yehˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hkiˬ tuꞈ keuˉ piˇ lawˬ leh awˬ hk'aw leh, hawˉ yehˬ hk'aw lo suh law hk'a te hawˉ yehˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ tuˬ te piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te chi hpehꞈ la ve, maꞈ bawehˇ eˍ g'aˇ ve, hpu shi cawˬ la ve, chi pa taw bon kanˉ te ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hkawˇ na yawˇ a loˍ te k'oˆ leh, k'awꞈ g'aˇ leh leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ te tuˬ ve kanˉ kaꞈ yawˇ k'awꞈ te k'ai la ve, ngaˬ te k'o hpehꞈ ve, ngaˬ k'oˆ k'o hpehꞈ ve, chi teˇ chi awˬ ngaˬ ve awˬ co e hpehꞈ ve k'oˆ leh te la ve chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le awˬ leh meuˇ naꞈ k'aꞈ peu lo yawˇ hkiˬ tuꞈ a naꞈ k'aꞈ keuˉ tawˆ la leh, chaw yaˇ hawˉ yehˬ hk'aw kaꞈ maˇ g'a chehˇ, chaw paˉ kaꞈ maˇ g'a chehˇ chehˇ te leh awˬ hk'aw leh, awˬ leh meuˇ g'a suh k'ai taˉ ve k'oˆ ve gaˬ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e le. Raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaˇ jaw taˉ ve yoˬ. Titanic tehꞈ k'oˆ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw te toˇ ve huiˉ sha hpawˇ lonˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ yeˬ jaˇ ve pa taw maˇ paˆ taoˍ dawˇ ve, yawˇ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo lehˬ shaˍ tiꞈ piˇ la ve tawˇ hkawˇ chi awˬ g'uˇ suhˍ awˬ lo miˬ iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ awˬ hawˉ lo a ngeu hk'aw lonˉ cawˬ ve mehˍ. Iˉ kaˆ hk'aw mehˆ shiˍ maˇ mawˬ awˬ hk'oˆ k'o, awˬ g'uiˬ teuˇ a ve pa taw le iˉ kaˆ ceh tiˉ nawˬ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hawˉ a ngeu hk'aw lonˉ cawˬ ve mehˍ k'oˆ leh, teˇ hkui teˇ hkui shaˍ tiꞈ piˇ kaꞈ, a ngeu hk'aw hk'e ceh ve awˬ ngaˬ hui ve huiˉ sha hpawˇ lonˉ a maˇ ca g'aˇ taˍ k'oˆ leh, maˇ na leh k'ai ve k'ai leh htiˍ ve htiˍ ve pa taw, iˉ kaˆ tuˬ keu leh chaw kaꞈ teˇ hinˉ ngaˇ ha hpaˇ g'aˇ hpaˆ hk'a gaˬ g'a suh k'ai taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui ve taˍ maˇ Raˍzaˍvaˍ hpehꞈ puiˉ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ Heˍroˆ hui maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ hui maˇ k'oˆ, Saˍsonˍ hui maˇ k'oˆ, g'a luˬ k'ai ve g'a sheˆ k'ai taˉ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh caˆ muiˬ hkui muiˬ leh nyi ma uiˍ ve pa taw ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve, nyi ma uiˍ ve, caˆ muiˬ ve, hkui muiˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la k'o, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui vuiˇ k'ai ve teˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui kaꞈ luˬ k'ai paˇ neˇ-oˬ ve chehˇ-oˬ ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve mehˍ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, miˬguiˬ ve hpu shi leh miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ leh ngaˬ hui aꞈ venˇbaˆ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ hkawꞈ 10 awˬ hk'aw lo hpu shi htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, haiˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, taˇ ca k'oˆ ve maˇ heˆ, sheˉ lai ve aꞈ k'oˆ ve chi miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ htaꞈ sheˉ lai ve, miˬguiˬ ve hpu shi htaꞈ sheˉ lai ve, chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, sheˉ lai ve oˇ ve chi awˬ miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi sheˉ lai ve chi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw loꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Maˇ te keunˍ ve, maˇ te na ve, maˇ te cawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ te laˇ ve yoˬ. Hpu k'oˆ ve chi awˬ laꞈ sheh hk'aw lo ka leh yehˇ cawˇ ve tehꞈ ngaˬ ponˬ laˬ htaˇ bon maˍ htaˇ k'oˆ taˍ-oˬ. Hpu hk'a biˇ ca, hk'a biˇ g'aˆ, hk'a peu-eˬ laꞈ sheh hk'aw ceh tehꞈ, uˉ nawˬ nehˆ hk'aw taˇ keu, nyi ma hk'aw taˇ keu k'oˆ ve hpu aꞈ. Laꞈ sheh hk'aw ceh tehꞈ, laꞈ sheh hk'aw ceh k'o nawˬ aˬ htoꞈ ma piˇ, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le, nawˬ heuˆ gaˇ ve vuiˬ gaˇ ve hk'a peu-eˬ te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw keu piˇ a k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui aꞈ uˉ peunˍ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui aꞈ uˉ peunˍ k'ai ve, uˉ peunˍ laˇ ve aˬ htoꞈ ma le, yawˇ aꞈ haꞈ la ve, yawˇ aꞈ maˇ taˍ ve, yawˇ aꞈ baˬ maˇ taˍ ve, mehˇ la ve, aꞈ kawˆ ve, peuˬ la ve, aꞈ sheˉ lai ve teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ 19, ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Lawˇtaˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi mehˍ k'oˆ ve, hk'a leh k'oˆ piˇ a ve kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ nyi ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ ve mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve, yawˇ paw sha jaˇ ve, sheˉ lai jaˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve pa taw hpfuhˆ nyi leh aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ k'ai taˍ ve. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Aˍhkaˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw teˇ yehˬ teˇ k'oˍ haˉ pui baˬ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le. Sheˉ lai ve pa taw hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve pa taw ca hk'awˇ haꞈ shaˉ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw Geˍhaˍziˆ hkeꞈ tuꞈ keuˆ ve le. Neˍmaˍ geh lo cawˬ ve aˉ poꞈ lonˉ teˇ hpaˍ leh hpu shi htaꞈ sheˉ lai ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Chi miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ sheˉ lai leh heuˆ gaˇ ve nyi ma cawˬ leh oˇ ve hk'aˇ suh k'ai a laˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. A shu yawˇ awˬ pon a shu yawˇ pehˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ fuiˍ teh laˇ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 5 awˬ hk'aw lo Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˉraꞈ hk'a shuˍ, chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ te yaꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, hpu shi mawˇ jeˬ caˇ, nyi ma hk'aw taˇ keu, oˉ k'oˍ hk'aw taˇ keu, laꞈ sheh hk'aw lo ceh teh leh, awˬ ceˬ hk'a shuˍ tcuh caˇ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e mehˉ leh chi miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ leh chi miˬguiˬ ve sheˉ lai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh nyi ma hk'aw keu a laˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai ve tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ awˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve, venˇbaˆ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve, maˇ dawˇ pawˍ g'a-o ve, venˇbaˆ hk'aw g'a te chehˇ k'o ha lehˬ jaˇ ve, pyawˬ jaˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chaw hpehꞈ ve k'oˆ chaw, chi hk'e te htaˇ nyi hk'aˇ suh ve, chi hk'e te htaˇ chaw hpehꞈ ve, biˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh hpu shi kaꞈ g'aˇ hteꞈ ca leh ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ leh venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve, taˇ dawˇ yaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ chaw teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'aˇ g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, taˇ dawˇ yaꞈ. Nawˬ venˇbaˆ te ve maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, nawˬ g'a luˬ k'ai tuˬ yoˬ, nawˬ te ve hk'e nawˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai piˇ lawˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ ce k'ai piˇ lawˬ ve, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw ceh tiˉ hawehˆ hk'e le pyawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Shu awˬ hk'oˆ kaꞈ caˇ ve nyi ma cawˬ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai tcuh leh ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ ce k'ai piˇ lawˬ ve awˬ lawn Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12, ka nehˉ 15 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ-oˬ. Maˇ heˆ k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a puiˉ-aˆ. Nawˬ hui htaꞈ shoꞈ shaꞈ laˇ tuˬ hk'aˇ ve awˬ geu tawˆ la leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ htawˇ te laˇ puiˉ-aˆ k'oˆ ve, hk'aˇ ve awˬ geu tawˆ la leh k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, ngaˬ hui shu awˬ hk'oˆ lo hkawehˉ ve, nyi cha ve, nyi yaꞈ ve, venˇbaˆ taˍ ve, venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ g'a leh, caˇ ve nyi ma chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceh tiˉ luˬ k'ai ve yoˬ le. Chi pa taw leh, chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a tawˆ la tuˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ a yiˇ maˇ te ve, a yiˇ maˇ te ve, bon te shiˉ te ve k'oˆ ve htaꞈ bon liˇ shiˉ liˇ awˬ shiˉ hk'e ceh ngaˬ hui te chehˇ ve. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 16 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, nawˬ hk'e leh gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ pawehꞈ hpehꞈ chehˇ pa taw ngaˬ nawˬ htaꞈ hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ G'uiˬsha ca ve laˇ k'oˆ kaꞈ ca ve maˇ heˆ, maˇ ca laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ ca ve maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ca leh, chi miˬguiˬ ve nyi hk'aˇ suh tuˬ htaꞈ ceh tiˉ te leh co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ chi awˬ lehˬ pawehꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lehˬ pawehꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'o, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve co ha chi g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ ce k'ai tuˬ awˬ pon neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ caw nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ, 1 Peˍtruˆ 5:8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Oˇ hk'e te caw nyi caw nyi leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te luˬ leh G'uiˬsha hpaˆ daꞈ k'ai tuˬ te chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ aˉ nyi shawˉ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˉ peuˬ ve. Chi pa taw leh 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ 10 ka naˆ 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ huˉ yeˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ k'o shaˍ tiꞈ te loˬ k'oˆ ve. Ngaˬ lehˬ beˬ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai, ngaˬ lehˬ awˬ ha maˇ te, ngaˬ lehˬ daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ te ve yoˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ k'o, shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve awˬ lawn hk'oˆ oˇ kaˬ lo yoˬ neˇ haiˬ jaˇ leh ngaˬ hui geh lo laˬ tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai tuˬ vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ te laˇ tuˬ ve. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve, co ha hpawˇ lo ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ awˬ na maˇ tcuhˉ k'o neˇ haiˬ chi ngaˬ hui htaꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ k'ai tuˬ ve, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a tehꞈ Yoˇhanˬ liꞈ 15 ka naˆ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Awˬ k'aˉ leh awˬ te a maˇ tcuhˉ nawˬ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ hpeh k'ai maˇ g'a ve hk'e le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ a laˇ k'o, yawˇ lehˬ a shaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ leh daꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ tawˆ la tuˬ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha leh ngaˬ hui htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai piˇ lawˬ ve, haiˬ ve htaꞈ te ve leh yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a hpaˆ daꞈ k'ai tuˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ pehˆ leˬ lehˬ ceh taˇ dawˇ. Awˬ lawn k'o, beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tawˆ la ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ taˍ leh, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ bon g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai piˇ puiˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca cawˬ la htaˇ, haˆ tiˇ pehˍ loˬ, haˆ yuˬ mehˆ loˬ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tcuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ puiˉ ve, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ suh taˍ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ shiˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ naˬ beuˬ naˬ haiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui leh G'uiˬsha hpaˆ daꞈ k'ai tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve pa taw, haiˬ ve htaꞈ te ve leh yonˍ yaꞈ puiˉ dawˇ yaꞈ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai puiˉ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e le kaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ taˍ peuˬ. Hk'a dehꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, naˬ gu chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ la leh naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ na-e la tuˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ puiˉ hpehꞈ tuˬ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ law laiˉ ceuˬ ve htaꞈ pa taw nyi ma hawˇ beuˬ hawˇ taˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi awˬ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, chaw mawˇ mawˇ la ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve, te hpaˆ la puiˉ ve, neˇ haiˬ ve beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve hk'e, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ henˇ leh hk'a leh cawˇ caˇ leh shiˍ la puiˉ la leh, yehˬ k'a a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le kaꞈ yehˬ k'a loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh yehˬ k'a teˇ maˬ le le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh, haꞈ shaˉ la tuˬ ga laˇ tuˬ nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Na yuˬ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ hkawˉ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaꞈ shaˍ teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˇ chehˇ ve, g'a kaˇ ve chaw hui hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve bon g'a. Yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. Shaˍ teˇ hpaˍ g'a luˬ k'ai tuˬ haꞈ peuˬ baˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hpaˇ lo Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve, meuˇ meuˇ miˇ lo Yeˍsuˆ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ teˇ peuˬ nawˬ geh lo a chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ lawˬ chehˇ taˍ peuˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ peuˬ baˬ leh g'a tuˬ g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ k'oˆ bon lawˬ ve, yawˇ hui te chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ leh, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha hpaˇ lo Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve, nawˬ mvuhˇ miˬ lo Yeˍsuˆ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ teˇ peuˬ nawˬ geh lo chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ lawˬ chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˬ kuiˬ yawˇ gaˬ ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ